Hola, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Bueno, hoy les traigo este look que miran aquí. Es en tonos verdes, diferentes tonalidades de verde. Bueno, son dos únicamente. Espero les guste mucho. Es un look ahora para la temporada de Thanksgiving o temporada que ya viene pronto la Navidad también. Es un look muy adecuado. Me gustan mucho los tonos verdes. Cuando entra el tiempo de frío, no sé por qué me da por hacer looks en tono verde. Y este me gustó mucho cuando lo miré, entonces dije lo voy a recrear. Y pues así lo hice. Espero les guste mucho y quédate viendo este video si quieres saber cómo hice este look. Nos vemos. Ok, lo primero que vamos a hacer es aplicar un primer. En este caso voy a utilizar el de Urban Decay y lo voy a aplicar por todo mi párpado móvil y fijo. De esto voy a estar utilizando estos de Urban Decay. Este es el Cream Shadow, el tono es Grass y es un tono verde, este verde, y únicamente lo voy a aplicar en mi párpado móvil. Después de esto voy a estar utilizando una sombra muy bonita, una de las esenciales yo creo de MAC, y es la sombra Humid, que es una sombra verde, como pueden ver, muy bonita. Este es el color y la voy a aplicar en mi párpado móvil. Perdón, me olvidé. Antes que nada vamos a aplicar una cinta adhesiva aquí en la esquina para crear una línea quiero crear una línea muy definida. Así, de esta forma, ¿ok? Perdón por la distracción. De esta forma. Ya que la aplicamos, ahora la voy a difuminar un poquito con el pincel 217. Voy a estar utilizando una sombra verde así muy oscura, que se llama Loaded, y es esta. Y esta es de la paleta de Urban Decay, la I Love New York. Es esta, la verde, que voy a utilizar con un pincel así de puntita, y voy a aplicar en lo que es aquí en la esquina. Voy a meter un poquito hacia adentro, sobre todo aquí en la esquina. Hicimos esto. Voy a tomar de nuevo mi pincel para difuminar y voy a tratar de borrar esas líneas tan gruesotas que quedaron muy suavemente, que apenas las cerdas toquen su piel, y eso nos ayuda a difuminar más fácil. Ok, ya que más o menos difuminaron y que borraron un poco la línea, voy a utilizar el iluminador, y este iluminador es un color así como color piel, pero en tonalidad así como amarillita. Es de MAC y se llama Rice Pepper. De esta forma voy a tomar de nuevo mi pincel para difuminar y voy a tratar de combinar esos colores. Si sienten que han perdido un poquito de intensidad del color verde, pueden aplicar un poquito más aquí en la esquina, sobre todo. Y de nuevo a difuminar. Okay, ya que tienen esto, ahora van a tomar lo que es un delineador negro. Estoy utilizando este de Stila, el tono es Onyx, es este, y únicamente van a delinear aquí la esquinita, menos de la mitad, como hasta aquí, así. De esta forma van a tomar de nuevo
un pincel así de lápiz, este es el de MAC, el 219, y van a difuminar un poco esa línea, ese delineador. De esta forma. Ok, ahora van a retirar la cinta adhesiva. Les quedó así bien marcadita la línea. El siguiente es delinear mi párpado inferior. Lo primero que voy a utilizar va a ser la Cream Shadow de Urban Decay. Van a difuminar un poquito. Así. Y van a volver a utilizar la sombra. Van a aplicar sombra Humid. Van a tomar de nuevo su delineador Onyx y van a delinear lo que son las pestañas inferiores un poquito, así por fuera, y también su línea de agua. Van a tomar de nuevo el pincel de lápiz y van a difuminar aquí en la esquinita donde aplicaron un poquito de más cantidad. Van a tratar de subir un poco, de juntar aquí el párpado inferior con el superior. Eso es muy importante, que no se les pase. Así. Hicieron esto, como ven, se manchó un poco aquí mi ojera. Voy a tomar este HD Advanced Concealer y es de Milani. Y son de estos que le aprietas. Y voy a corregir aquí un poquito mi ojera. Aunque ya había utilizado corrector, pero ni modo, me manché un poco y con un pincel así voy a limpiar la zona, a borrar cualquier indicio o cualquier sombra que se me haya derramado. Okay. Voy a aplicar pestaña postiza, a aplicar rímel, pestañas superiores e inferiores, y en un momento regreso con el resto del look. Como bronceador voy a estar utilizando Laguna de NARS. Tomar producto, quito el exceso y ya saben, aquí van a hacer su boquita de pescado, aquí donde queda la hendidura, ahí. Pueden contornear su nariz si es que lo gustan. Van a tomar un pincel un poco más pequeño, van a tomar producto, quitan el exceso y pues... Ahora vamos a iluminarlo. Voy a estar utilizando este de MAC que se llama Cheches Lame. ¿Se fijan? El brillo queda muy bonito. Es un color, este iluminador es un color muy parecido al que apliqué en el hueso de mi ceja. Es como un amarillito. Vamos a aplicar aquí en lo que es el centro de mi nariz, un poquito aquí en mi frente y un poquito aquí en mi barbilla. Ok, ya que iluminamos, ya hicimos contorno, ya iluminamos. Ahora voy a estar utilizando este rubor que es de MAC. El tono es con un pincel para rubor, y lo voy a aplicar aquí en mis manzanitas, no aquí enfrente, aquí como a los lados, ¿ok? Vamos a quitar el exceso. Ok. Listo. Ahora en los labios, pueden ustedes delinear sus labios como gusten. Como gloss voy a estar utilizando este de Sinful Color y el tono es, ya se lo borró, lo siento, pero es como un color rosa nude. Únicamente para que... de esta forma. Bueno, y como ven, el look está terminado. Espero que les haya gustado este look. Es un look muy dramático ahora para las fiestas de Thanksgiving.
o para Navidad. Me encanta, no sé por qué, empieza temporada de frío y me da por los verdes. Me gustan mucho los verdes y espero que les haya gustado el look y pues no olviden comentar, suscribirse aquí arriba y nos vemos en el siguiente video. Adiós.